Mawa opambana waloweruka ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi miti yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linalandira ufulu odzilamulira. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania lero. Tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Mchikalata chomwe atulutsa President Mutharika ndi mayi wa dziko linoyu ati chilengedwe chokongola cha dziko lathu chachititsa kuti tsikuli likhale lofunikira kwambiri, choncho nkofunika kugwirizana ndi mayiko apa dziko lonse pokondwerera tsikuli. Malingana ndi President Mutharika, mutu wa chaka chino omwe ukulimbikitsa anthu mdziko muno kusamalira chilengedwe komanso kulimbana ndi kusintha kwa nyengo ukugwirizana ndi zomwe adalamula President Mutharika pa 1 March chaka chino pomwe anapempha anthu mdziko muno kuti azisamalira malo onse okhala wanthu. President Mutharika anatinso kusamalira chilengedwe sikumangothandiza polimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kokha, komanso zimathandiza kusunga chilengedwe kuti Malawi akhale malo abwino okongola komanso okopa alendo apa dziko lonse. Lipoti lomwe dziko la Malawi lakhazikitsa lofotokoza momwe za chilengedwe zilili lasonyeza kuti kuonongeka kwa chilengedwe kukuyika pa chiopsezo chuma cha dziko lino, kukolezera vuto la njala, umphawi komanso kulephera kwa dziko lino kupitirira ku zotsatira kapena mamaka kupirira ku zotsatira za kusintha kwa nyengo. Lipoti ili alikhazikitsa ku Lilongwe pamwambo omwe dziko lino linakondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Lipoti lowunika momwe za chilengedwe zilili mdziko muno laonetsa kuti gawo lalikulu kwambiri la nthaka ya mdziko muno laguga, ndipo lati dziko lino likuononga mitengo pa mtunda wa mahekta 250,000 chaka chilichonse. Lipoti lilafotokozanso kuti kupezeka kwa madzi kwachepa kwambiri mdziko muno, ndipo zipangizo 40 mwa 100 zilizonse zopereka madzi mdziko muno sizikugwira ntchito. Kuonjezera apo, lipoti ili lati maanja 96 mwa 100 aliwonse amagwiritsa ntchito mphamvu zochokera ku chilengedwe. Apa lipoti lilafotokoza kuti izi zikuchitika chifukwa cha kuchulukana kwa anthu komanso kudalira chilengedwe m'magawo ambiri mwa zina. Mawu ake atakhazikitsa lipoti ili, nduna yoona za chilengedwe a Patricia Wiskesi ati zomwe lipoti lilafotokoza nzokhumudwitsa, koma boma lichita chothekera kukonza vutoli. Tikuzindikira tsopano kuti nkhani za chilengedwe ni nkhani zonena kuti zimakhudzaso anzathu a local government, zikukhudzaso anzathu a health komanso ngakhale a finance, kotero kuti ma ministry angapo amene watikhale tikukhala pansi ndikubwera ndi strategy imodzi yoti tithandize kusintha zinthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la UN kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, ati kuonongeka kwa chilengedwe kwakhudza zachuma komanso umoyo wa anthu, ndipo nkofunika kuti dziko lino litsatire zomwe lipoti lilanena, poti ati tsogolo la chuma cha dziko lino likudalira momwe chilengedwe chikhalire. Ndipo wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi, Ranveig Rajendra, ati mpofunika kuti dziko lino liyike ndalama zokwanira pa ntchito yobwenzera chilengedwe, ndipo ati Norway ipitiriza kuthandiza Malawi pa ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Environmental Program, Cecilia Ayipira, ati mpofunika kuti boma liyike chidwi ndipo anthu atengepo gawo pogwiritsa ntchito zomwe lipoti lilanena kuti zinthu zisinthe. Tiyeni tionetsetse kuti ripoti limene lisangokhala ripoti koma tipange action. Tionetsetse kuti chuma chathu
chose chimachokera ku nthaka. Ifenso chuma chathu pa mabudget chiloweso muti mu nthakamo. Ndipo m'mawu ake opampando wa bungwe la MEPA Ayanira Mtupanyama ati ripoti laonetsa momwe zinthu zayipira ndipo ati pakufunika kuchitapo kanthu mwamsanga. Amtupanyama ati izi nzofunika kwambiri kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Pambuyo pake aliyense akuoneka kuti azunzika. Takhala tikukhala ndi madisaster osiyana-siyana amene akuliwononga dziko la Malawi lino. Ndalama zambiri zimapita ku madisaster chifukwa choti sitikusamala chilengedwe chathu. So ripoti iyi siya unduna wa zachilengedwe yokha, ndi unduna wina uliwonse Malawi muno. Akatswiri za sayansi 64 aku Malawi kuno ndiomwe agwira ntchitoyi ndi upangiri ochokera ku UNEP komanso Grid Arenda ndi thandizo la ndalama lochokera ku boma la Norway. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linakhala lodzilamulira. Nduna mundunawo a George Chaponda yanena izi ku Lilongwe pomwe dziko la America limakondwerera zaka 250 za ufulu. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Achaponda ati mwazina dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino m'magawo za umoyo maka pa ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS komanso kuthandiza pa ntchito yopereka chakudya ndi maphunziro. Ngakhale zili mchomwechi, Achaponda ati kusintha kwa ndondomeko yopezera kalata yopitira ku dziko la America zakhudza Malawi ambiri ofuna kukapeza thandizo la zaumoyo ndi maphunziro mwazina. Ndunayi ati dziko lino likudziwanso kuti dziko lililonse kuphatikizapo dziko la America lili ndi ufulu wa momwe angagwirire ntchito zolowa ndi kutuluka mdzikolo. Tsopano tilinso odapa kuti tsopano America akhala kutithandiza zimene zinthawi yonse. Tsopano lero abweresanso nkhani ya mavisas. Anthu kuti apeze visa masiku ano nzovuta ati kuti kupita ku America. Komanso anena posachedwa pakuti aseka ma office consular kuno tinali kupeza visa kuchoka konkulu. Koma tsopano akuti aseka kuno ni maiko enaje. Ndiye kuti anthu azipeza chovuta kapena tizipita ku Botswana kapena ku Namibia kwati kuti. Komanso maprogramu ena amene tinali kulandira ife kale yake ngati amati compact 2 zasirwa. Ndiye tikuwapempha kuti inu mwatichitira zinthu zabwino. Koma tsopano tikukuyamikani tayang'ananinso apa kuti mutithandize ife kuti tiziyendera limodzi ngati friends. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi ya kazembe wa dziko la America a Jonathan Fisher ati mwazina dziko la America lipitirira kulimbikitsa ubale wa maiko awiriwa maka pa ntchito za umoyo ndi maphunziro. Dziko la America limakondwerera zaka 250 pomwe dzikolo linayamba kudzilamulira palokha mchaka cha 1776. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lati likukhulupirira kuti ndondomeko yowunikiranso chisankho cha mchaka cha 2025 kumbali ya malamulo kuthandizira kayendetsedwe kabwino kazisankho mdziko muno. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa adindo oona za malamulo. Tili ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Nsodoka. Msonkhano ucho linga chake chinali kuunikira mmene chisankho cha chaka cha 2025 chinayendera molingana ndi malamulo pofuna kukonza magawo ena. Izi akuti ndi mbali imodzi yokhwimitsira komanso kupititsa patsogolo ufulu wa dziko lino. Antalimanja ati bungweli lilenga maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa adindowa ndipo litulutsa ripoti lomwe lithandizire kukonzanso malamulo oyendetsera zisankho mdziko muno. Antalimanja ati ntchitoyi iwunikira magawo onse ofunika kukonza okhudzana ndi lamulo pakayendetsedwe ka chisankho komanso njira zina zothana ndi kusamvana komwe kumakhalapo mu nthawi ya chisankho. Chisankho chimayendera malamulo ndiye tikufunika kuti tiwunike kuti kodi malamulo athu anagwira ntchito bwanji ndokwanira mwina palipena sipamamveka bwino kuti pafunika pafotokozedwerenso. Ndiye msonkhano umene uthandizira ndithu
kuti tisinkhesinkhe zimene zizi komanso kuti ndi mmene kukambitsana kuti ayendere ngati pangakhale ma recommendations okuti commission ikoza kupititsa chitsogolo cholinga ndicho kuti tikhale ndi malamulo okwanira komanso ofikira magawo onse a zisankho. Bungwe la UNDP ndilo limathandizira kuchititsa msonkhanowu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Roland Cole ati chisankho cha mu chaka cha 2025 chinaonetsa ufulu omwe dziko lino lili nawo. Iwo anayamikira bungwe la MEC pochititsa chisankho chopambana ndipo atsindika kudzipereka kwa bungwe la UNDP pothandiza dziko lino kuchititsa zisankho zapamwamba. Adindo ochokera ku nduna wa zachilungamo komanso mabungwe ena oona za malamulo ndiwo anatenga nawo gawo pa zokambiranazi. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Boma alipempha kuti liganizirepo kuthandiza anthu aulumali kutha kugula zipangizo zamakono zomwe amagwiritsa ntchito pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mlembi wamkulu wa bungwe la Fedoma Amenad Zakaria wanena izi poyankhula ndi MBC. Iye wati mwachitsanzo makompyuta omwe anthu aulumali osaona amagwiritsa ntchito ndi zipangizo zina ndi zokwera mtengo kotero kuti anthu ambiri aulumali sangakwanitse kugula. Zakaria wanena izi pamene dziko lonse likukumbukira tsiku la zakufunika kwa zipangizo za luso la makono zothandizira wanthu aulumali lomwe ndi pa 14 June. Aulumali amayenera kukhala ndi zida kapena zipangizo zowathandizira kuti mwina moyo wawo ukhale monga moyo wa munthu wina aliyense. So kukhala ndi zipangizo zimenezi ndikofunikira kwambiri chifukwa wani zimathandiza kuti ziphinjo kapena zokhoma zimene zimapangitsa anthu aulumali kuti asatenge nawo gawo m'magawo osiyanasiyana zichepetsedwe, komanso zimathandiza kuti anthu aulumali akhalenso ndi mwayi okhala moyo wapaokha. Mukhoza kundikhulupirira kuti anthu ambiri aulumali amadalira anthu ena kuti mwina apeze chithandizo chosiyanasiyana, koma pakakhala kuti pali zipangizo zimenezi anthu aulumali amakwanitsa kupanga zina ndi zina mwayoka. Koma mawu ake mkulu oona za ulumali ndi wanthu achikulire mboma a David Njaide wati boma ndilodzipereka kuthandiza wanthu aulumali kupeza zipangizozi. Mwachitsanzo iye wati boma linachotsa msonkho pa zinthu za luso zothandizira anthu aulumali komanso likugula zipangizo zina zomwe azigawe msukulu kuti zithandizire maphunziro a anthu aulumali. Boma linakhazikitsa mwachitsanzo anthu amene akufuna zipangizo za maphunziro. Unduna wa za maphunziro boma linayika budget ya paderadera yoti ithandizire nkhani imene yokwana 1 billion yoti ithandizire kugula zipangizo ngati zimenezi, komanso ku department ya disability kumene ndili director, komanso linayika konso ndalama zina ku disability trust fund zokwana 2 billion kuti zithandizire konso kuntchito ngati zimenezi zogula zipangizo zosiyanasiyana zimene anthu aulumali amazifuna mwina kumaphunziro kapena kugwiritsa ntchito pa ntchito kapena pa ulimi ndi mabizinesi ndi zina zotero. Konsolo ya boma la Mangochi yakhazikitsa lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino adapereka kulamula kuti malo onse azikhala ukhondo. Mlangizi wamkulu wa zaumoyo mbomali Chimwemwe Jera wati konsoloyi iwonetsetsa kuti lamuloli likhale lokakamiza kuti ntchito za ukhondo zipitirire kuyenda bwino komanso kuthandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Potsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adapereka kulamula kuti adindo aonetsetse kuti malo onse monga ku ntchito, ku sukulu komanso ku misika ndi malo ena onse azikhala aukhondo, konsolo ya boma la Mangochi yakutsatira ndondomekozi pokhazikitsa lamuloli kukhala lokakamizika kwa anthu onse ambomali. Poyankhula pamene amakhazikitsa lamuloli pa sukulu ya primary ya Makawa, mlangizi wamkulu wa zaumoyo ku konsolo ya Mangochi Chimwemwe Jera anati kukhazikitsa kwa lamuloli mbomali ndi mbali imodzi yotsatira ndondomeko za boma zofuna kuonetsetsa kuti ntchito za ukhondo zikuyenda bwino maboma onse a dziko lino. Iwo ati konsolo ya Mangochi iwonetsetsa kuti ikutsatira lamuloli poonetsetsa kuti nthambi zonse za boma
angakhalenso zachitukuko zikugwira ntchito mosaphwanya ndondomeko za ukhondo zomwe zidakhazikitsidwa m'bomali. Naonabe kuti chinali chanzeru kuti a president akhazikitse oda imeneyi chifukwa choti ndi oda othandiza kwambiri kuti ngati tonse tikusatira ntchito za ukhondo kuno kumangochi ndi kuti zitiyendera bwino kwambiri. So tiyesesa kwambiri kulimbikitsa ntchito za ukhondo zimene zimadera osiyanasiyana monga mukuza kuti ndi MHSS zimadera osiyanasiyana. Tiyesesa mwina kuwalimbikitsa kuti mwina ntchito zawo za siku ndi siku azisesa kulimbikitsa nkhani za ukhondo m'madera omwe akukhala. Komanso mwina kandi misika tiyesesa mwina kukomana ndi makomiti a misika kuwalimbikitsa kufunika kwa nkhani za ukhondo m'madera osiyanasiyana. Ndipo mmawu ake mfumu Jowe yati lamuloli lakhazikitsidwa nthawi yabwino pamene khonsolo ya Mangochi ikuyesesa kuthana ndi matenda a kolera omwe akhala akuvuta m'bomali. Mukakhala aukhondo ndi kuti mapewa matenda. Choncho matenda akhala kuti palibe matenda m'mathupi mwanu ndi kuti mmagwira ntchito za chitukuko bwinobwino komanso mumatumikira bwinobwino. Komanso chifukwa choti matenda achepa ndalama zimene timaononga pogula mankhwala zimakhala zochepa ndipo ndalamazi zimapita kukagwira ntchito zina. Choncho tikupempha anthu atsogoleri tonse kuti tiyeni titenge udindo umenewu onesesa kuti m'misika mwathu, m'masukulu mwathu, m'malo mwathu, monse m'manyumba mwathu ndi monse mmene timakhala mukhale mwaukhondo kuti tipewe matenda. Akuluakulu ochokera ku nthambi zosiyanasiyana monga za boma, zachitukuko, mafumu komanso ndi anthu ena anayamba zochitikazi ndi ulendo wa ndawala omwe anayenda kukafika pa stolo zapamakawa pomwe anasesa. Mtsogoleri wa dziko lino adakhazikitsa lamuloli pa 1 March 2026. Dave Uma, MBC, Mangochi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino m'madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linalandira ufulu wodzilamulira. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania lero. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti khonsolo ya Mberwa yalengeza kuti igwiritsa ntchito ndalama za CDF pa ntchito za chitukuko zokwana 256 m'magawo osiyanasiyana chaka chino. DC wa boma la Mzimba a Emmanuel Bulukutu wayankhula izi pamene komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maboma ang'ono inayendera khonsoloyo. Hassan Piri walemba ripoti. Abulukutu ati ngati khonsolo ya Mberwa ndi okonzeka kuti ayambepo ntchito zachitukuko ndipo akungodikira ndalama kuti zilowe. Iwo ati boma la Mzimba lili ndi madera a aphungu 13 ndipo akudikira ndalama zokwana 65 billion kwacha, zimene mwa izo 46.8 billion kwacha ikhala ya chitukuko cha madera, 6.5 billion kwacha ikhala ya zitukuko zina, 5.2 billion kwacha ikhala yothandizira anthu kuti miyoyo yawo itukuke mwa zina. Amapojekti amenewo akuoneka ngati ndi ambiri koma si ambiri kwenikweni. Tikatengera kuti azikapangidwa pa constituency komwe kuli adindo komanso kuli kuzakhalaso kuliso maofficers athu omwe azikaendesa pa constituency. So mukazigawa ma constituency zikumaonekabe kuti sizambiri zoti chana ndizochepa ndithu kumangoti apapati kukhala ngati tazipatikiza. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za maboma ang'ono a Edward Chileka Banda ayamikira khonsolo ya Mzimba chifukwa choonetsetsa kuti ali okonzeka, koma iwo apempha makhonsolo kuti achilimike pothandiza kutukula miyoyo ya anthu. Chimene tangofuna kuti munati apemphe kuno kunena kuti pakhale balance. Tikamati chitukuko si zimene timaona zokhaya. Mzimba uno ali ndi mwayi, tiyeni tiyang'aneni kuti kodi Mzimba kuti apange ndalama apanga bwanji. Anthu alima tomato, anthu akuweta ng'ombe, akupanga mkaka, akumathirira, zimene zija ndi chitukuko. Chifukwa tikangoyang'ana mbali imodzi ya zimene tikhoza kumanga
anthu nkuwasiyabe mu mphawi ndekuti palibe chimene tikuchita. Ndalama za chitukuko cha Constituency Development Fund zikuyeneka kuti zigwire ntchito yothandiza pa zitukuko zatsopano komanso zina zoti zindayima. Imodzi mwa chitukuko chimene chinayima ndi ntchito yomanga maofesi atsopano a Mzimba District Council. Malinga ndi akuluakulu ntchitoyi inayima mchaka cha 2020 koma akuti kubwera kwa Reformed Constituency Development Fund CDF zithandiza kuti ndalamazo mbali imodzi agwiritsire ntchito kumalizira chitukuko ngati chimenechi. Kuphatikiza apo konsolo ya Mberwa yati iyika chidwi chachikulu pa nkhani ya misewu za umoyo, ulimi ndi zina zothandiza kutukula miyoyo ya anthu akumudzi. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Bungwe la Malawi Red Cross lapereka thandizo la ndalama ku mabanja okwana 350 ochokera mdera la Mfumu Kapichi, boma la Mangochi. Thandizoli ladza potsatira ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe inawononga nyumba komanso katundu osiyanasiyana mwezi wa March chaka chino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ntchito yofikira anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi m'maboma a Mangochi ndi Chikwawa ikuyembekezeka kufikira mabanja okwana 850 omwe katundu wawo anapita ndi madzi komanso nyumba zawo kuonongeka. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society, Louis Tobe Solomon, kudzera mu ntchitoyi banja lililonse likulandira ndalama yokwana 120,000 kwacha kwa nthawi imodzi kuti lithandizike. Ndalama imeneyi ndiyoti ikathandizire anzathu amene anakhudzidwa kwambiri kuti akathenso kubwezeretsa zomwe zinawonongeka. Famadzi amene atabwera anawonongena manyumba, timalata, timaudzu tinasasuka, ena akagule tima plastic sheet komanso mwina zida zina ndi zina ziwiya zina zomwe akugwiritsa ntchito pakhomo. Sitinayikepo lamulo lina lililonse kuti akagwiritsa ntchito motani. Tangu alimbikitsa kuti akaonetsetse kuti zovuta zonse zimene mwina zimawaphinja malingana ndi ngozi imene inagwera azithetsa. Mawu ake mkulu woona ntchito za chitukuko ndi mapulani ku konsolo ya boma la Mangochi Aganizani Nkhwazi ayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society pothandizira konsoloyi ntchito yofikira mabanja omwe anakhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi. Malingana ndi Nkhwazi, mabanja opyola 9,000 ndomwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngozi boma la Mangochi. Izo limeneli litithandiza kuti anthu amene anakhudzidwa pa ngozi imeneyi athandizike. Monga mukudziwa inu zomwe zinawonongeka ndi zinthu zambiri kwambiri, komano chifukwa chokuti ngati boma mwina silingakwanise kuwapasa china chilichonse chomwe akufuna pa nthawi imodzi, koma 120 yomwe mabanja amene akhudzidwa watalandire tsiku la lero ithandizira kuti apeze poyambira kuti mwina apeze zina ndi zina zomwe zikusowekera pa moyo wawo. Bungwe la Danish Red Cross lapereka thandizo la ndalama zokwana 171 million kwacha kuti zipite ku ntchitoyi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Akuluakulu oyendetsa ntchito za kampani ya FDH PLC apempha anthu omwe ali ndi umwini mu kampani kuti amvetsetse chiganizo chake chosapereka cholowa pa phindu lomwe kampani yapanga. Akuluakuluwa alengeza kuti sapereka gawo lomaliza la phindu la ndalama zokwana 57 billion kwacha ku msonkhano wake waukulu wa pachaka omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Bodi ya FDH yapanga chiganizochi ngakhale yapanga phindu la ndalama zokwana 148 billion kwacha mu chaka cha 2025 kuchoka pa 74 billion kwacha mu chaka cha 2024. Polankhula ku msonkhanowu, ena mwa anthu omwe ali ndi masheya mu kampani ya zachumayi anapempha kuti akuluakulu awo afotokozere bwino zifukwa zomwe zalepheretsa kupereka cholowa pa masheya awo ngakhale kampani yapanga phindu lochuluka. Kumayambiriro a chaka chino anthuwa analandira magawo oyamba a ndalamazi zomwe zinali zokwana 50 billion kwacha, yomwe ndi 7 kwacha 25 tambala pa share iliyonse, kusonyeza kuti ndalama zokwana 7 billion kwacha ndi zomwe zatsala kuti ziperekedwe ngati cholowa
chomaliza pa phindu lomwe FDH yapeza. Frank Halawa ndi mlembi wa bungwe loyimira anthu omwe ali ndi umwini mkampani zomwe zili pa msika wa masheya la Misaliko. I think ndifosangala kwambiri kuti 2024-2025 banki yathu yachita bwino kwambiri. Timafusafusola kuti chuma cha kampani tikamapanga alesa zidya nawo. Dividend yosatigayira yomalizayo chifukwa chakuti munake ndalama zina afuna zisunge kuti munake zimpitirize kukulitsa kampani yathu. Komanso mwinaso kukonzekera kuti boma lipanga bwanji pangongole zimene linatenga ku banki. Ndiye izo ndizochitika zimatheka. Ndalama zakapanga maphindu amataugawa kuti iyipite kuma shareholders ipite ku development. Koma in this case akisankha kuti munake zambiri zipite kuzaone zinthu ngati zimene zozo. Ndalama yo ndi yathu basi. Tizayilandira betsogolo. Poyankhapo pa madandowa wapampando wa FDH Charity Nseka wati pali zifukwa zochuluka zomwe zachititsa kuti apange chiganizochi monga dongosolo lotukula ntchito za banki yatsopano yomwe agula mdziko la Mozambique. Chita izi ndi cholinga chonena kuti kwa lero tikamaona za lero tikuona kuti inde zili bwino koma tisayiwalenso za mawa chifukwa tikufuna kuti kampani zikula ndiyeno phindu ilili limene sitinapange declare final dividends chifukwa taona kuti tinapanga kale declare ma interim dividends awiri izizi zinali nono tione kuti tsopano kuti tapanga tikuyang'ana growth strategy ya banki tili ku Mozambique. Tinganene kuti sitinamalize ku Mozambique iko, there are still some integration costs zimene tuyenera be kuti tizutsate. Kupatula phindu lochuluka lomwe kampani yapanga, chuma cha FDH nacho chakwera ndi 71 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kufika pa 333 billion kwacha. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo wa anyamata komanso atsikana akhala ndi masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania. Flames ikusewera ndi Ethiopia ngati njira imodzi yokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON, pamene Scorchers ikukonzekera mpikisano wa WAFCON. Praise Majawa walemba ripoti. Flames ikumana ndi Ethiopia loweruka ndipo matimu adzakumananso lachiwiri pa 9 June. Pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON, Malawi ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Egypt, Angola komanso South Sudan. Mphunzitsi wa Flames Kalisto Pasua wati masewero wawo agwiritsa ntchito pothana ndi mavuto omwe akhala kukumana nawo kuphatikizapo kuvutika kugoletsa. Matimu anakumana komaliza mchaka cha 2023 mu mpikisano odzigulira malo ku AFCON ndipo matimu analepherana posagoletsana. Pa masewero asanu ndi atatu omwe akumana matimuwa, Malawi yapambana masewero atatu, Ethiopia kamodzi, pamene masewero anayi anafanana mphamvu. Timu ya Scorchers ifunitsa kuti ibweze chipongwe chomwe inalandira kwa timu ya Tanzania pogonya ndi chigoli chimodzi kwa adu lachitatu lapitali. Timu iyi yomwe mphunzitsi wake ndi Love Mofaziri igwiritsa ntchito masewero wapo konzekera mpikisano wa AFCON omwe uchitike mdziko la Morocco mwezi wa mawa. Kunali kuponya kana kuona kuti be mpira timona ngati kuyuli chigoli komano chigoli chije mpira upita kumbali, so tikene kwakoza mene kwa kuvungwa basa confidence and palibe limit yaikulu netinga balise apatifungwa basa confidence. Pamene anyamata ndi asungwana a dziko lino ali muliyenda, anthu okonda masewero mdziko muno ali ndi chidwi kuti adziwe ngati matimu ali bwino kapena ayi. Praise Majawa, MBC Sport, Blantyre. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika agwirizana ndi mayiko pa dziko lonse pokondwerera tsiku lokumbukira chilengedwe. Boma lati dziko la America lakhala likuthandiza dziko lino madera osiyanasiyana achitukuko kuyambira pomwe dziko lino linalandira ufulu odzilamulira. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu a dziko lino amasewero a mpira wa miyendo a anyamata komanso asungwana asewera masewero opimana mphamvu ndi matimu a Ethiopia komanso Tanzania lero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti,
tikufunirani mathero a sabata opambana.